dapat i-pray nimo nga kung unsa man gani ang para sa ako aw ang para sa imuha, mao gid na siya ang para sa imuha. Dili ingon nga misturya na lang bisan pa man og malagi ni bisan magdugay na mo, pero kung dili siya para sa imuha, di gid siya para sa imuha. Kay mangita pa siya glain. But atong inumduman bitang mga ka-online, kung ano mangita pa man kaglain kung satisfy na ka, di ba? Nayuban nga material ra kaayo nga tao. Kung unsa man gani nasaya ha, nga bisan pa man og kana siya nga butang is gamay or nagibutang nga dili niya makaya og palit kay para ihatag niya sa imuha, dapat imo na siyang istoryahan nga kaya man nato bisag wala ta dyan mo, bisan makakaon nang tag 3 times a day, at least buo ang atong pamilya, buo ang atong panag-uban. Dili labi ta umabot sa point nga magbulag na hinuon tungod kay mo lagi dili pa sure, dili pa sure dapat yun huna na unta na ano ni abot man sa inana nga kadugay sa panahon niya, mingon na day ang ending kay mingon ra kag di pa ka sure. Lahi murag lahi na.